Horas madihita saluhuna. Horas. Amanami, inanami, ruas ni huriata HGBP, Pekanbaru, Resort Pekanbaru, na mengikuti pertangyangan sektor-sektor na dipatuhan ni huriata di bagasan huriata Sabornginon. Songonima nang dihamuna. Amanami, hinanami, ruas ni huriata na mengikuti pertangyangan secara live streaming di bagas tabi. Adoras sota mulai tapahom maruhatta martangyang mahita di bagas aruhat tabi. Amin. Tapara di medeta nomor 102. Tedeo mai sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi porbadia, natmo palangit dot tanoon, amin. Songono donina Tuhan Jehovah, lehonok do hamu rohanai baru, dohot todi nai baru tu bagasan hati-hati muna, jalau satok kudo roha batu siat daging muna. Jalale honokku tu hamu roha namar pakilalan. Jalale honokku mato dikku tu bagasa nate muna. Au do mabahessa asmar parangi hamu di bagasan akka patikku. Akka hupu pe radota muna. Jala patupa muna do haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan dia bata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohani akka na porsea di hatam. Marhite-hite to di porbadia saibu hai rohanami asature parrohon nami marhite-hite to dimi asatonggok dami rohanami makalasson hagugonai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tajahama epistel dihita di bagasan Bornginon.
Imana tersurat di buku Rom bidualu ayat 21 ayat 10 sada. Tajahama mar sikka suri. Mar pangalahu mar guru tutodi. Alaidang tarhalomo debata akka parroha daging. Alayang bohamu dampe di bagasat daging di bagasat todido molotung tututon dini debata maringanat di bagasan kamu. Alay molosoto dini Kristus di jolma dan Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasak kamu mangulu dotodi halani hati koran nang mate pamatang halani dosai. Alai molo maringanat di bagasan kamu to dini nama nungguli Yesus yang namate sadok panguluan ibana naung manungguli Kristus Yesus nang pamatangna namatei hinorhon ni todina namangingani hamu. Holat nido sahana martua do akan tumangihon hata ni debata jala naupiosa. Amin. Mari dimaita nomor 140 ayat 1 2. Tuhan seni huriana hinalongan itu atas Yesus Kristus. Ada orang so saat dapat kita baca lo barita nauli di pertengahan tahun. Coba lo bahita martangi yang tapasada baru hatta martangi mahita. Pinuji pinasama guarmu ali cahuba di bata aman nabi pardingan bahasa na semurung. Di bagas salah seni roa doha minuang ali Tuhan ditongani bagas coromon hoda ali Tuhan nama ju jalan militami kabirus ni huriana menguluiho di sodoha minuang patupa partangyangan lau temangion hatam nabedi mahami satokin na ali Tuhan suruh atau di perbadia saur turuh hadami nama muhai roha pikiran nami asa torang dihami ali Tuhan mangatusi barita nauli nagabi hanguluan dihami atau ali Tuhan asiroham saya ramoti mahami dauma sudi pangago sian hami bi jalan nasa dosa pangdosan nami saya uras mai aijolma pardusa nagali duhami mari hite asid orang ni rohani bagasan Yesus Kristus yokot si palua kami ibe jalo matang namion ali Tuhan amin.
Ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na mendohoti pertaingan di tongan di bagas noaing manang di dia pe tahe maringanan so ni manang hita salu nama namin na di tongan di bagas coroon horas madi hita sudina shalom bari tanah uli hita hima natal surat di Evangelium di Yohanes bidu pitu ayat 27 1 ayat 20 ucahama tapai utiukma di bagasa rohata dungi di hari pesta na parpuri na sumangapi jongjong ma Yesus di pagugo maswara na madok molo adong na mawas tuaw ma ibana ro minum songon na ni surati akabatang ay na mangulu do mabaur siyan na posea diaw alai taringo tu to di idok hata odeng ima si jaloni aka nagabe porsea di ibana sonima padohan ni turpuk di bahasa Batak di bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan Yohanes 7 ayat 37 ayat 39a. Dan pada hari terakhir yaitu pada puncak perayaan itu Yesus berdiri dan berseru, barang siapa haus baiklah ia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya kepadaku seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Yang dimaksudkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya. Demikian pembacaan firman Tuhan. Damang dainang, hangi boto na pinaribot saluk na hitara. Namar pungu ditongani bagas coroon molo topik mengulu di bagasan todini di bata atau hidup di dalam roh Tuhan, hidup di dalam roh Tuhan. Molo borak cerita parjolo di latar belakang ni Turbukon. Asa marhaonan tu tema menang topik. Jadi sonoma latar belakang ni Turbukon di Yerusalem di bulan Oktober nunga sada tradisi mana nunga sada kebiasaan manang sada khasomalan di tengah-tengah ni hala Israel saya dipatu pado ima pesta parlap-lapean atau pesta pondok daun tarima rupadi pesta pondok daun songonidum sena peringatan pesta air hanguluan atau air hidup. Tradisi ini merdana doi genuk tahun melonunga Jepang di bulan Oktober. Di sido situasi kondisi di Turbukon. Mulai didokon pesta parlap-lapean, bolo lape-lape iba persatokinan, buat sementara atau pondok daun sementara berpindah-pindah. Jadi itu parlap-lapean, bui mai molo di parngulun ni hita mangulu di Portibion di guarmai para lapean ingana satokin dohita di son
jale kopidda do hita muse tarsonima hira jiwa manang roh ni bahasai. Jadi bui doi dipakai tu parngunot ta siganu pare. Namar lape-lape do hita di Portibion. Manguru satokin dungi mate maringana mamusena ditoruni tano. Dung ditoruni tano maringana satokin ba rodi sengliling mamusena ima tu bado gijang. Kan itu? Jadi namar pida-pida dong udutta. Jadi yang gungulut tau sa sitong na adong do di pigai ngana nate. Kita maringana jo mau dibortian idei dangkan sia bulan dung lahir sani sia bulan mengu di si joy bana maringanan Roma itu Portibion. Dungi dung mengu di Portibion mate bai bana maringana toruni tano. Dung sa toruni tano musena nakot tu banu kijang. Jadi para belapean Portibion alai hutan ahot ima di banu kijang. Ima itu tarito si mono hata lape-lape. Alai mono hata lape-lape pondok daun di tengah-tengah di Israel, yaitu mengingat pengembaraan orang Israel di padang gurun tinggal di dalam kemah atau pondok. Jadi pindah. Tengok nasi damai. Peringatan mengingat pengembaraan orang Israel. Jadi dung keluar nasida sian negeri Mesir menuju Kanaan saat nasida di Kanaan maringok na 40 tahun nasida di perjalanan ini dung maringana nasida di Kanaan dibain nasida baik dibain maparlab-labe pituari maliling non atau sama dia do lape-lape pangatusion lape-lape na tergobar di bagasan bariton atau pondok daun nabui taida marhite-hite barita ramason. Jadi pituari di Paulina sida ma lape-lape ima mono tajahai di bibeltai siarating ni hauma di bain ding-dingna dungi tarukna sia daun-daunan omba di patupa. Mulai dokon daun kurma. Alana hira burung ni kalapa sawit do kurma kan. Ima di bain hira taruk manang atap ni lape-lapeon. Alai dung sidung hamuna kadongan di patupa di parade di simana sida tinggal. Jadong do kebebasan menguton kemauan manang kehendak masing-masing tadokon di dia selera na tinggal di pegunungan atau di pinggir ni sungai alai lape-lape mabatursi. Di simana sida maringanan ono mari mana sida di sih. Labatana ditinggal homba jabuna sida mono na somal lomurum ibana di nasonang alai di lape-lape di sima mudum beralaskan tanah itu. Jadi labatana lape-lape buiro honor sama tinggi sama rendah. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Darong di sini fokus, darong namora di sini. Ala gorra ukuran lape-lape. Ala sudi adong keseragaman. Ima lape-lape seragam. Seragam ukuranna, tinggina, tibuna. Darong di sini asal ujago ibana rupani ujago bae lape-lape kudao. Alai sudi akan dahan-dahan manang rating-rating ni hau odo sudi ding-dingna dungi bulung-bulung di simana sida tinggal. Alai amuna kandongan pesta parlablape pondok daun pituari lingna
ba adong do pe musena dung sidung onomari borak mana sida tu bagas coro. Di bagas coro tong do guari lape-lape alai tetak ma bagas coro i gerejai dihias doho akar rating dihau do akal bulung-bulung dungi marpungu masudina tong tusi. Iba na idok nakinan pesta puncak, perayaan puncak marpungu masudina. Las di sima di raya Honasida perayaan Pondok Daun do perayaan ima air hidup manang air hanguluan namar ningo namar dalan nasida di padang gurun marhite naro aek siang gunung batu naro si Musa mangatuk batui di dolok Horeb gabe keluar aek hanguluan di nasida ala nunga termasuk gurun pasir tiada air di sana tanah kering alai rosi Musa ima parningotani hamuna kadongan. Jadi adong ma di Bandasida di Jerusalem ima abar siluam. Jadi abar buatan. Ima nama barhon aek hanguduan nasani mangaleon hanguduan aek di gurun pasir. Jala akai imam-imam manang aka parhuas di bagas coro ima nama nguluhon dungisanima muse dibuan aikot tu bagas coro di pangusehom mai tulanggatan babua ai hanguluan tonga-tonga ni ngulu nasida digitiki ujui Sudido bangsa Israel siad desa Nawalu molonunga marpungu pesta perayaan daun rodo sian sudina sian pelosok manang sian pedesaan, manang di siang perkotaan, di dia tinggal molonunga adong pesta di bayan perninggotan ayala Israel naringga sedo marningo aka kisah-kisah sejarah perjalanan niopuna sida ne julu. Jala tuk takas dorupani halahom mangalopik tangan. Martangiang maka maleteon paso-paso na siya Tuhani basongoni do HP. Jadi aka generasi ni masa-masa ni Israel akan datang akau mana natutu semangat tong laho patu pahon aka perayanon ala ni balgani nasida lala holong ni ruani di bata na pola songoni gejang ni perdalanan di gurung pasir obat putau liling na luar biasa narohana. Alani do semangat nasida. Do hamuna kadongan Yesus di si. Ala ganu tahu do Yesus masuk tu bagas coro. Lama dohoti pesta perlap-lapian manang pesta Pondok Daun do pesta air kehidupan. Namar ningot naro aek siang gurung siap pegunungan manang siap batu do ma ibadah tu siani do timbul ma pameregan di Yesus tingkat do parayadi alai adong do sada pangartusion manang sada penafsiran bahwa pesta Pondok Daun dan pesta perayaan air hidup adong na masalah di bareng Yesus setong. Adong pani hirana inama puncak ni keselamatan, puncak ni haluaon di rohana sida tonga-tonga di bangsa Israel. Dan adong be. Jala ima dianggap ima hasisan di dosa nasida, alamalua nasida siat tangan di Mesir. Labatanna persoalan akka masalah-masalah na asing nunga selesai be ala ninga saat nasida tu Kanaan. Jadi merasa merdeka nasida. Ala nunga salah pengertian salah mengulahon sudah udah ni ala di pasitong Yesus ma.
Ido ban adong mertor marsuara Jesus. Molo adong na mauas tuaw maibana rominum. Naidok nali kadungan. Dang yang godope. Napauas roham. Naniulomi. Dang alani parlapelepeani. Nama basonang roham molo diulokoi. Dang ay na mabaon siyang gunung batu. Banaboy ho mangulu. Alay di lelibana ba. Pangatusion. Tarik tu diri na sa diri. Molo adong na mauas. Tuaw maro. Jala itu memang. Dang bui gabe. Lape-lapei, do ay nasian portibion, nabui pasonakon rohata. Ais matua mauas do, halak molo ay nasian portibion. Ate, ay molo hita minum sahali dua hali, bator saling mangulu hita. Nang dia kapaso-paso pe, ba tajalo paso-paso siya tuhatay sahali, naing dua, naing setulu, naing opat, naing lima, terus deh. Dangadong nabuhi pasti kopon na sian portibion gabe si kosude taringot tu ngulu parngulut ta di tonga-tonga di ngulut ta si ganu pare. Ay terus do sorin marsika sore sudina tario tua kana masa teh. Alai anggo nama bae sobu uas isedo. Ima tuhata Yesus do. Ida badadong edetei adong do sadamu ali. Arok sadamu alar teh. Ima di Yesusi. Edete saras betul siye. Ido mual hangulo dihita. Air kehidupan. Hurian itu hatta mari tehite turpukon adong do manang napiga hali di buku ni si Yohanes hata ahu. Jai hola tu hatta dope nabarani madokon hata ahu. Hata ahu dapat dangadong asik sianahu. Audo hanguluan. Audo roti hanguluan. Audo dala tu hanguluan. Audo hasitongan. Audo panodang di portibion. Hata ahu adong do tajaha di buku Yohanes. Alai gumudang di si Yohanes hata ahu. Hata ahu bukan menunjukkan keegoisan, keakuan na ibana lebih hebat mabagi jang ni roha. Alana molo jolma alaniahu molo dinna gijang ni roha de. Alaniahu do ubain na manguluho. Alaniahu do ubain na gabe sonokko. Alai molo jolma ima mabai gijang roha kan. Jala jojo do memang molo nunga adong hata ahu di jolma. Odo mabai jadi menimbulkan persoalan, masalah besar. Ayo, molo gumudang do diulai ibana, molo jago do ibana, mai torido, egos di barat tong makatai, ima hebat tu. Alani au do sudina, au do peruntis, au do on, kan? Jema ngalului hasurungan do bolo jolma hatani au. Timbul perbedaan molo sone. Nian persoalan sepele do. Molo ama tu ina kan masa do songoni alani au do bane son kan. Molo ama ina madokon alani au. Taksidung persoalan. Ayado songoni berbedaya mado ina alani ahu. Lau manga mana sida. Kan? Romai natai. Tidak mak. Alani ala holani bana karejo di hauma. Mulai sianna mersuan, upa mersuan na.
upa mamiari, upa majomur, upa manggiling, upa on. Nangi. Jadi ala hata awi sudina ala nyahon, akhirnya gayu bama habis dotong. Amol holan manuntu upa, ala nyah habis do sipakanonon. Bah, aiho holan mangalili manuk do bah, holan sada maperbegiamu di lihat di sipakanu tu holan mangalili manuk kan tua matai. Ayong gudang be upa mersuan, upa marbabo, upa mamurpur, upa mangalopa, upa osudina, upa onna dituntut. Itu. Alai anggoje samu mulai do kope hata ahu berarti mangalehon hanguluat do ibana tu tonga-tonga di zalma dakke ya rupani nagabe laho patulur dirina songon dia ibana rupani laho patulur dirina songon kita zalma patulur ahibatonna. Alai ibana bagasan hasere podo. Hata ahu do dalani. Ahu do hanguluan, ahu do roti hanguluan. Aiso dai gabe di ibana roti. Alai di situ. Tuak kanaro, tuak kanaro manjalo, auro ay hanguluan itu isi dodang di ibana iki. Tak songon nak kininga rupani na manuntut upani ibana upama mangulahon. Alai ibana mangaliat do tuhita. Alani do hamunakon ahu do ayat aki molo arong na mostuahu ma ibana ro minum. Sada tiruan nara gadote. Molo arong. Akan mauas, pasti sudah do mauas kita pe mau si dia mauas di pasu-pasu, di bana maro, mana tahu sedih ngulut tahun, di bana maro, berarti radi, do ibana mangalehon pasu-pasu, itu maksudnya, tak kulit ibana, tak si huli mangging tuatai, tak si gotil monis, nangi, nadong di bana lihat do, kasong kita apa nih? Arong di mana olom baul mangalean. Ijo pijam jo ida epeng midang arong. Ada ros musi sanai ida arong satano situoro. Isa dia hargana, ya kan? Alai tiki wabijam dang arong, alai bolo nunga arong torido. Kan masa do songoni. Alai tu atai dak kayak kulit buas burjuri bara itu benda gawe ahu molo adong. Isi mahita nuaing na ulo madok songoni. Molodok arok kamuna nuaing na hurang songonon tuaw maro ibana no da bersu da inar pani. Tauji majo madok songoni sonari. Molo arong na somar hepeng bersu roma tuaw saulian na pani. Molo arong nuaing na somangan tuaw maro saulian. Alai tuhat tadak ya ibada holi ibadah berjuru buas, jadi hatai pertamu itu sasitong na. Ana dong di mana lian, ana riko di zalma lian, hanguluan mai mana. Justru alanino di guari Yesus juru selamat. Lao paduau zalmai sia sudina sangat ningulu ni zalmai, sia persahiton di padua di pamalum, akan aluja akan sorat. Ia menedoko Roma hamu tuau hamu akan aluja kana sora asau pasona kamu inda. Molo luja hita Roma hita tu Yesus. Tari itu. Hurian itu hatta. Molo idok konakian ayat 7 lalu songon na ni surati akka batang ayat na mangulu no mabaur sian na porsia diau. Pasti itu. Memang hangulu do mabaur sian di bana. Manang sa di hari pe mabauro pasu-pasu siya Tuhan itu. Siya silang di Kristus pe mabauro. Nangi mabuan hanguluan do itu kita. Alai dia ma akan aporsia madok dirina porsia tu Yesus iko mabauro tong siya di bana rohana ringgan. Itu tong. Rohana ringgan mabauro masa di bana. Molo na tutudu hamu Kristen mabauro masa kamu tong nadinggan song Kristus nama bay mabaur aka pasu-pasu. Alana hita Kristen pengikut Kristus. Artinya pengikut pelaku firman Tuhan. Iko siya do hita song Kristusi. Ko siya datong.
Dang nama mabain hola sitan rupani gawe Kristen. Sono ma sitan niara Kristen, sono ma suryanna, sono ma pakaianna, sono ma perdanan datang di sini. Iko sono ma daun. Alai bi aha mana bui terbaik ko gawe mengalir, dialirkan songon ai na magudang na mamorno hitano ido hita setong na patubuo sesuanan, na patubuo na uli na dinggan, alai dang na lau pamatehon. Nangi nalapang uduhod dobola Kristeni. Itu ajaran Tuhan Yesus. Ikon tetap mengalir yang baik air kehidupan. Ay monohola perbeda-beda do sudina parhosom ala Kristeni parak pengikut Kristus sih, pengikut iblis do ya teh. Jadi ngadong pengikut Kristus songo Kristus itu na burju sudi. Jadi konta guru mah haburjo ni Kristus asawa asa gawe pengikut nasitia ita yang baik song Kristus nama alan ay hanguduan. Jala ido nang nakiningan dia tulusia alai taringot tutodido na ni hata odeng ima si jaloni akana gawe porsia di bana majalo mahita. Tarik tutodi. Hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 ima pesta Hasaur turunnya Roh Kudus rak mahita lao. Ate, dak pola gratis do, dak pola marhebek tu si. Alai hola persembahan mata babelga, nangi, alau belga do silianon itu hatai, ima todi tihita, dak pola marhebek kita lau, tabuah maingan anak, ate, unang guni buan, roham mabuat tu si, asai bongoti. Ada ngado te mang boko eber pani ngaro tu hatta Yesus abo naik na pani iboko eber tu gereja na sala do sio ata jalo to din ata buama gunin na iboko tu ang darong labatan di guni buam rohamdo bonomu tu gereja hari Minggu atong dia do horasi jalon hamuna kadongan di bagasan haroroni Yesus haroroni to di akka parbui do si jalot si parbui dang lapung alai dia ma akan naringgan akka si jalon sudi do diperlengkapi ta lian itu ima akka parbui ni to dikasih sukacita damai sejahtera kaino kebaikan kesetiaan dan lain-lain. Alai dilihat to dido dihita hagugon hai baron ni roha pikiran dak kita mangula to dido mangula ayala na mono ta pikiri jojo do joloi pakai pikiran na ay tersong dia do ora pangula ni to dinna terpajago-jagohon ira do jago ibana satu hatai akhirana sorong do to dinna wasa dang adong do hola pikiran tai do na sota pasia kan tak pasiat Yesus sih, ibadah dokon saya pasiat Tuhan Yesus tu bagasar rohamin na jojo do tagobo atong ate tabain tasordak pidutai pitunya porsetai dang masuk todi ayung gugu do portibion mangalilia ini kan awalo do tunasing rohatta tarsong kolong ni roar pani sawi do pedi do bero tiki bona pasugit moloro na toras ni betok sia perdalanan dangi be di suku sia di bena biado ai lak ko baby mangan na kan bedang jol mai sukun biado sia do hoin kan tersoni orpani ono do jol mai pikiranna gumurak tu na asing dak tu akka holong ni roana makka holong kan jadi di baini di baga satur pokok tai do ima burju doho holong ni rohani tu hatta hape dihita kamanginang satu sederio kolong de berohana holong dakkia ditinggal kita sudi diperlengkapi sudi do ditatap sudi do diranap pikiran mi pe diboto ahamano yang na pojok pikiran mi boto di ya ibagasan ate mi pe boto do diboto do sedarion ahamana ni hol sohommo ahamano yang na subuh do pe tuntas masalah persoalan apa
Masalah apa? Sudi di boto deh. Holani do tutu naso dakya pola tapabua atema ibaga sarroha mai sinippa ni dak pola pinawa tu ise ai dak tutu hatta ipe tersongo dosa di adong do dosa hasian adong do dosa naso hasian adong do dosa napaet adong dosa na tonggi jadi kana tonggi dak pola babua aka dosa napaeti babua aka iroeng jadi merakam-rakam do di bagasar rohani zolmanotong ayamu pera adong do dosa hasian muna naso pola babua bukan dah hasian ni maun dek babua tu halak apa naung kau sudah lang dosa rohana kan itu harus sudah naroni hati-hati ini dalam dosa ala solo pabuahon jadi merakam dosa sitong nasai ni zolma na solo pabuah tu hatai saya dibati olah dom mau pabuah angko nasar nai daong kan api gudang nai dope jadi di bagasar rohaton gudang dona nang sipa iya sonni tu hatta itu benar rotot di perbadiai kadiro ai jo do rotak pikirata ai pikirata do na jo rotak do pikirata siap pakai tahun tapi jo tak pakai tahun ganu pari itu pasar karejo hita nape rotakon rotak do pikirata ai bodo nunga rotak pikirata dangarong na bui payaso ni dang bui rinso dang bui na asing isi do payaso rohang pikiran mo na ayong gopola di payas rupani dibuat tu bengkel di servis pikirat tau bahasa rusak do kan tambah rusak alai sana payas roham narotaki payas so dangadong jolma orang iso orang todi do jadi mana rikok naroi tari minggu saya payas rohat taupe asayas dangadong nabui ai sa gudang-gudang ni ai di laut sa gudang-gudang ni ai di papunguhamu seperti bion payas rohatai dangadong yasi tong de rotak tung di papunguhamu be sabur rinso manang sabun dia man nabui payas sonsong pakai tahun manang di papunguhamu pe dang yasi tong do rotake alai sedo tod di perbadia do Ido dapat tanda kehadiran di todi perbadia mengalehon kesegaran rohani menyempurnakan asabui hita dalam hipas dalam sehat dalam bergugu dalam sonang rohatta manangah pena masa tadu piningun tahun molo nunga sehat hapur serta bui hita bergugu dang bergugu ete itu tong. Ini benar kesehatan adalah kebersihan adalah pangkal kesehatan. Kali ini dokon, molodunga ias kita bersih betul. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Molo ias do rohatta ias tapi na ias itu di pas itu sudi. Sarupa doi so istilah mensano incorpore sanoin kan. Molo hipas do dagikta hipas nak parto diota ayo odo nuaing nata bereng di baga satu pukon banero Yesus molo adong radi do hatai akabanginang laho mangaleon sebuni wasta mangalehon ngulu dihita marhiti to di perbadia jadi ima tadana na honong no rohani tu hatai habe dihita sudina dakya di tadi kita totong do hita di haul di parorot di payutihut tu dia hita lau dakya tadi kita molo lapi hita tu pajak tong do tu hatai bereng merek kita lau hita tu mol tong do tu hatai di hut tu tatu hor arga pakeat na sadia arga tong do berek tu hatai bah arga do pakaian ni natabai na tu hatai do anak pelasik rohana sih lau hita tu toko sepatu arga sadia arga ni sepatu ibu tu tadi dak polai dokon umar gado sepatu kurang nina kan dak polai sabar di mana pa mereng sudina manang dia pe tak pakai segudang-gudang na dak pelai hacik rohani tu ta ngai gudang do pakai amu na ka hiasan sianaun dak polai dokon sone oda tema
di boto horo makisohin kan tas karo itu atai asal mah ta haserepot rohat tahun itu orang gak bikin ni roha jadi di bani akawanginang marite hite jojo manuang turpuko tuhita tak persiap pemaroha pikirata untuk menyambut hari turunnya Roh Kudus lama buan hai baruon tunga-tunga lulut ta persia mahosi molo nunga yasro hatta lama jalo to di perbadia lam tu ulina mahita lam tu dinggan nama lam tu lasmaro hatta dalani are ni nguluta atong mangulu mahita di bagasan todini di bata amen martang meta kali Tuhan suruh atau di perbadia saur rohanami ima namanggu hiroa pikiran nami nama leon hai baruon mananggugu lasni rohana sumurung asabui ho ali Tuhan pai baru kami mangulu mahami totong ali Tuhan di bagasan holong ni roham bui ulau kami ho bartu nani puda homu ho bartu akapatik na pinasa mu tu hami atong hubasi matu tu hami tu ari minggu lao macakon ari aroro ni todi porbadia nasa ortu tonga-tonga di huriam doh mahami ali Tuhan songgo pamu asa guklas ni rohang urunami mauliate madiho amen. Paradigma Endeta nomor 120 sada ayat sada 2 ayat 2. Tapasada marohata martang yang mahita. Ale Jehovah nahusof bahami marhite Yesus Kristus nasay toktong mangasihi hami marhite na mangalehon ak kapartikian nang hahipaso di hami. Mulyate maale Tuhan di partikian na pinasahatmu di hami di bornginon pinasada ni asin ni rohap pami upatu pahami partangyangan di tonga-tonga ni huriam HKBP Pekanbaruan nungahu puji hami goarmu
jalanunga hutangi hok kami hatam, napai ngotok kami, asa molo mauas sami, rohami tu adopanmu, hodo na pasobu, hodo na mabahen bosur hami, jaladang mauas sami, marhite nasai tangi hami, tumangihon hatam. Ale Jehovah, gudang dona hua sok kami, di tonga-tonga ningolu nami siganu pari, di dahodo isa luhutna, adong do isa tonga-tonga ni akaruas ni huriam, nawasan di akaparana konon, nawasan di hagabeon, di hamoraon, nawason nang di hasangapon. Alanima ali Tuhan, marhite hatam napabotohot tuhami, asasay tangi hami, asasay masihol hami, tumangihon hatam. Hatamido na mangalehon pos ni roha di hami, hatamido na mangalehon gugu di hami, hatamido na mangalehon hatauod di hami, nang pakirimon na mangolu di hami. Asama nangahape na masa di bagasan ngulu nami, molomar pakirimo kami na sejadi kami, menyerah alai berjuang kami, ala saya dong do tangi tumangihon pangidoan nami, ima Yesus Kristus. Alanima ali Tuhan, saya marpamuati maroham, jumpa marhagaleo kami, saya paingot kami, jumpa dang hupake kami tikinami, roma dapot toko, ro tumangihon hatam. Ali Tuhan, hubah kami manang akar ruas ni huriam, mulai sianak kada danak, na di bagasan parsiajaran nabi, lehonon muma bisuk, lehonon muma hapistara di nasida, nang diakana toras pe, nasai mama ketiki mangula-ulahonna dina mamikiri masa depan ni keluarga nang akayanakon. Saya pasu-pasu maakana niula ni tangan nasida, sabay mama jadi saluhutna, nang diakanaung lanesia, asal lehononmu benget ni roha, sabam ni roha, jumpa marhangaluton akapamatang nasida, asa setoktong makirim tuho, hodo padaoni nasun gogo situtu. Hubah kami manang akar ruas ni huriam, nasay masihol, nasay mauas, di hamamalum ni parsahiton. Tuhan, say tatap mangulu nasida, say pakulingi manasida, say topot manasida Tuhan, tupado uasa donasida dia kaparsa orang nami siganu pari, di tonga-tonga ni huriamon alai dang terbain nasida mangalak kahon si majojakna ala hurang hipas pamatangna ala nima Tuhan saya lusima akatangiang ni ruas ni huriam saya daoni jala pahisar pamatang nasida ale Tuhan Jehovah hubak kami manang akar ruas ni huriam tupado nasida marbaga-baga naing patupahon na muli di tonga-tonga ni huriam alai dang tarpatuk nasida dopei alai akasita-sita dia kasihol ni roha nasida saya patuk mai dia kahalehatanna hubak kami ma Tuhan pardalanan di huriam asaho nagabe jurumudi di akka namanguluhon di tonga-tonga ni huriam mulai sian pimpinan nami sian eporus reses pendeta resot doakan namangula di huriam saya tetap mangulu nasida Tuhan jala toktong lehon gogo di nasida lehon sahala perbanua gicang asa marhite Tuhan tireonmu nasida jala asa diulahon akka tugas tanggung jawab di tonga-tonga ni huriam molo di parar hope akan napo somgabe ula-ula di tonga-tonga ni huriam tungura jumi hami dada kebolehan nami alai sian tidak tahu nami do sian hagaleon nami do sian haoton nami do di parar hongolu nami alani parar mahami Tuhan asa gabe pasu-pasu hami asa gabe marlapatak kami di tonga-tonga ni huriamon ale Jehovah hubak kami makiadaan ni bangsa nami Tuhan di dahodo saluhutna gudang nai nama baim biahaton jalama biar hami gudang nai Tuhan naso
mabiar lau madalaton dohot hasitonga di tonga-tonga ni bangsa namion gabe dipake ambisi dohot naso ubuk tulomo ni roham la mencapai keinginan nasida gabe jupang akka ketidakadilan di tonga-tonga ni bangsa nami marasini roham mahwali Tuhan setatap ma bangsa nami wasa dohami di hademakon wasa dohami Tuhan di naboi hami nyaman sonang hami mangulau-ulau nami sonak kami beribadah sonang hami nang di bagas nami bi doa kapangguturi siat tonga-tonga ni ngolu nami siganu pari posoroha nami Tuhan di bagasan bor nginope dinapiak kami di podoman nami rap doho mahami Tuhan asa sonang suhari boribuak kami jala padungo onmu tu marsogot puli magogo nami madapoton aka ulaon nami halai betak tung marlau dosa hami di bagasan sadarion mangido hasesani dosa hami Tuhan asa hujalo hami dope aka pasupasum do aka silas ni roha marhite Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin. Taparari deta nomor 490 sada ayat sada dohot ayat 2 las tapa pungma peliata. Tatanga koma pediata ade di bata. Amanami na di banu kijang hodo haroroan ni salu sidio na naringa do nasa udi basa na maulitus. Upasa taema siana ni diomi tuhami pedian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa uparasia kami pedianon. Pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam do di pertibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todimi. Asalam hutada hami gurang ni sidal liam itu hami. Asalang girgir hami madok mauliat itu ho.
Mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido tangiang adea manami. Adea manami na di bano bijang. Sabi norbadia maguharmu, saya mahala jauhmu, saya saut malau meniroham di benua tahun songon dan di benua gijang. Leon Tuhan sadari nangguan safari, saya sama dosa sama pangasanami, dosa ni doan nama dosa Tuhami. Unang kami togihot pangujunan, palua mahal siyang pangago, ay hodo na punahara jauh, doot hagogon, roli hasang apas saliling na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, do holong ni rohani di bata ama, do persoalan itu di forbadia mana mga ramo ti tao sudina.